ama devam edeceğiz. Kamp alanına geldik. Burada ilk kampımız olacak. Güzel bir atmosfer var. Bu kayalar özellikle bence güzel bir görüntü veriyor. Estetik. Şuraya falan şöyle ortalara kurabiliriz. Şuradan da orman yolu devam ediyor. Bakalım hiç kuzu gebeği var mı? Bir de ona bakarız. 2 sene önce buralarda bulmuştuk çünkü. Şuraya şöyle bak. Ne bir şey durum abi. Buz gibi sence? Evet, nereden Hiç beğenmedim. Ya çadırlar, çantalar dayayalım. Çekelim. Üşüdüm ha. İçeride ben şeyi bağlamadım ya. Ne? Köşelerine. Nasıl? Şuralara bağlanıyor ya, unuttum. Öyle mi? Ben de bağlamam. Evet, tamam. Gerek yok ki. Bu aslında şey kayıyor ya. Ya doğru söylüyorsun aslında. Onları bağlamak lazım. Neyse ya. Sanki bu. Ha, orası. Onu bantla yap, söylem ya. Hatıra. Tarih neydi? Altına yazacaksın aslında öyle. 2019 Mayıs 7 falan. Gel lan, gel.
götürsem iyi. Şey için. Of nasıl su sıçradı var ya. Şey için, reçel için. Ya da çubuk icat oldu zaten. Sıkıntı yok yani. Çağırsana. Ama tüh elim abi açmıyor. Zeytini yemek için değil mi? Mantıklı. Ben de yapayım. Ama var ya çok iyi olmuş ya. Bu ekmeği kolay kolay bulamazlar. Allah. Bence bundan sonra gece görüşüne geçelim çünkü artık hiçbir şey gözükmeyecek. Hatta ayakkabıları çıkartan şurada şöyle var. Aa, öyle yansıyor da ayakkabı şimdi zor geliyor. Ayakkabı. Oo şimdi bir şey deneyeceğim. Biraz reçel. Tamam mı? Bunu doğada bulduk tabii ki. Doğal. Evden getirmedik. Yanlış anlaşılmasın. Biraz şey yapacağım. Az ileride reçel ağacı vardı. Aynen reçel ağacından toplayabilirsiniz siz de. Biraz ceviz. Hadi ceviz kullansana. Ceviz yiyen çocuk ölmüş. Boşu yaşıyorsunuz. Boşa. Ben İyi. yedim. Bölüşürsek tok oluruz. Bölünürsek yok oluruz. Ben hakkımı yedim. Sen ne diyorsun? Şey... Abi dost kara günde belli olurmuş. Doğrudur. Ya al şu 5 lirayı. Kurtar beni bu 5 lirayı. Bu 5 liranın bende olması hiç olmamasından daha kötü. Kapatayım bari. Aynen yeter. De. Korksunlar. Ya kaç tatlı film çektim. Çekiyorum. Her neyse. Dedin ya. Evet, öyle. İçi biraz böyle şey olmuş. Abi böyle çiğ ama güzel oluyor. O da ayrı bir tat veriyor yani. Eğer zenginler böyle bir deneyim istiyorsa yaşatabiliriz. Sen ne demek istiyorsun bu konu hakkında? Yazın 0500. Çok. Malzeme çadırımızdan hemen malzemelerimizi ulan. Aa ben o bıçağımı Ya bıçağı ne yapacaksın ki? Dalı ne yapacaksın? Bak işte. Tabii.
Çok yakmanın bir anlamı yok. Şimdi bu ekmeği yiyen çocuk geçen gün ölmüştü hatırlıyorsan. Bakalım bugün içindeymiş. Bakalım. Kür bazlamamız, köz bazlamamız birazcık bir değişime uğramış.